Já, engi pressa. Herru, bara æðil til að sjá okkur. Hérna, bara alltaf gamna að vera næst í ástur. Hérna, ég er að segra aðeins frá uh, námskeið sem að, hana, uh, við byrjum beð 2018. Það var einmitt uh, eftir COVID, COVID fór á stað sengt 2017. Þá fórum við þetta pæla í alls konar hlutum og, og sjúk ást einmitt byrjaði þá líka. Fyrsta átakið var einmitt 2018 og við vorum búin að vera að, að, að velta fyrir okkur sko, hvað getum við gert og hvernig getum við skoðað og farið lengra með, með forvarnir og, og, og þið vonandi flest vitið þallum með um svo gást og súsbjall og við líka hérna, að því að í 2018 uh, umræðinni þá fundum við ok, það er verið að beina aðeins mér í aðtikla á hvað kallar geta gert þannig að við ákvefum að, að varum komið tími á að prófa gamla höminn sem var aðeins mitt að, að, að halda námskeið fyrir kalla sem hafa áhuga á að gera meira, hvað sem það er nákvæmlega þýði, það getur þetta verið bara mjög vít svið. Þannig að við hérna fórum af, af, af stað og hugsaðum, ok, hvernig getum við hjálpað fleiri kallum til þess að taka þátt í þessum umræðu og, og þá nota þá þekkingu sem við höfum sem, sem samtök brota þóla með þetta þá þekkingu sem að að það hefur bæði skapast í okkur en líka bara í reyjungunni almett og umræðinni almett þannig að við lítum á þetta sem leytur þess að búa til vettvang til þess að miðla alls konar þekkingu en í leiðinni hérna að bjóðaköllum sem eru kannski vilja að taka meira þátt en eru ekki alveg vissi hvernig eru það að gera það eða vilja að fá smá einsbytningu hafa kannski gert eitthvað og hérna og fá tækverðs að ræða það líka við aðra menn Það er svona aðferð sem að hefur komið upp til umræðu. Uh, við verðum viðkynna að það er ekkert sérstaklega hreyfina af kallar einir í herbyggi. Það uh, er bara eitt og sér. Það er ekki löstinn sem við verðum hugsað. Hvernig við getum við notað alltaf þekkinguna úr hvernig hreyfinginu og, og stífamótum og blandaði saman við að gefa tækjarfærum til þess að æfa sig að ræða þessa hluti meira. Ekki einmitt fara að ræða þessa hluti bara einir og gera ekkert meira með það. Þannig að við ákveðum að prófa og það fór ákveðlað stað um, og það hafði heilmikið með að gera að það var, voru á nákvæmlega fórsindur sem komum með uh, uh, MeToo og uh, þannig að markmiðið með þessu námskiði var og er að, að þáttingunir auðlisti með dýpriskelning á mikilvægum þemum sem varða kemur svo bildi uh, gegn konum og skapar ími fyrir þáttingunir, fyrir, fyrir kalla til að ræða þennan málaflokk. Og þar með að steyðja við brótaðóla, að sé þá einmitt að vikka steyðningin búa til uh, hana, betri hlustunarskjölari, betri viðbröðus og framvegis, að, að skapa brótaðólavæna menningu, að skoða heildarmyndina, þetta er ekki bara einhver einstaklingu, það er ekki bara einhverjir kallar að bróta einhvern um kornum eða jáðarsettum einstaklingum, uh, skoða séðan tengsluna um milli, kynniðjarmusmunnar og kynniðjarkerfisins kallmennsku hugmyndum og kemsa ábyrgðis og svo framvegis og vinna þar með gegn naukjörnumeningu, gerinda meðvillni og, og skapa ábyrgðameningu og þannig að þetta er kannski ekkert lítið til þess að setja á eitt lítið námskeið en við, við hugsaum ok, við skulum sjá hvað hva gerist og, að, og við búum voru alveg ágætt en námskeið er búin að fara í gegnum einsar hefur þróast heil mikið á þessum fimm árum Og, hana, og við vorum reyndar með upp, frá upp að við svolíti með í huga hverjum markkópirinn og við ákvefum að, að velja uh, aðmarkaðan hóp uh, uh, sem er alls ekki lítill. En uh, það er að við fengum ofta spurningu, akkur er ekki með námskeið fyrir menn sem við viljum ekki tala um þessa hluti? Og við, alveg, við ætlum að byrja á þeim sem vilja kannski eitthvað aðeins tala um þessa hluti. Þú veist, það eru svona líklerið og setja það kannski á þá aðeinmitt að fara að tala um þessu hluti við um henn sem fylgir ekki tala um þessu hluti. Mér gerði þetta ekki alveg fullkomlega sens. Þannig að við vildum einbært okkur aðeinmitt þeim sem eru hann, hagra meginn, það er einmitt eruforvitnir, taka þátt, eru kannski eitthvað virkir, eru tilbúinir til að, að leiða eða taka meira, meira þátt í þessar umræðu og með því að efla þessar menn, við gefa þeim þekkingu sem að okkur á stegum út um sko finnst alltaf að vera auðljós, við höldum alltaf að það sem við vitum að allir vita en það er bara ekki alveg þannig og ég held að það sé svona almennt í, kannski við gleymum í hvaða búblu við erum í og hann að, og með því að að efla fleiri einstaklingar, fleiri menn, uh, þá geta þeir kannski tekið yfir þetta samtal við þá sem eru uh, heikandi áhælusir, ónamir og jættil fann reyndist þannig á fyrsta námskeiðinu, það voru þannig að tæpla 20 manns og, hana, og þeir lístu með því, herru, ég vinn með kollegum sem eru alltaf með nögun af brandar, eru alltaf að tala um að vændi sín og bara það besta í heimi og svo fram svo fram við þess og mér vantar fleiri verkværi, mér vantar fleiri upplýsingar, mér vantar leiðir til þess að tala um þessa hluti við þessa menn. Þannig að það er svona raminn sem við erum að vinna með og sem hefur kannski aðeins þróast af að því það og það er sem að kannski vinnustæðir eða samtök uh, hana, eða skikja eða, eða bjóðu upp að námskegi fyrir sína uh, starfsmunafélagi getur smá munur þar, hana, kannski á, ákveðna fósindur. En að þetta lítið námskegi sem ætla sér mikið þá eru viðfangsefnin mjög mörg og fjölbreykt. Ef við reynum þræði þetta saman og höfum verið að við erum við að stitta námskeiðu og bæta bara við meira af alls konar svona æfingaheftum og, og bara výsa þeim á ef við hefum á að læra meira um þetta þá er þetta að fara þessa, þessa, þessa leið, en þetta er líka reynu svona það námskeið er líka miðlun, við erum við reynu að miðla þekkingu eða benda á hvar er þetta að, að, að finna meira, þannig að við sjáum að við erum að dekka ímislegt en það er kannski sem er helsti tilgangurinn er, ég myndi að þetta sé heildrægt. Þetta er stórmynd og við þurfum að skoða þetta þannig, ekki bara eitthvað svona einstakt og, og hana, þannig að, að við töljum þetta um kemstsópildi almeð en setjum það í samhengi við uh, hana, kynjakerfið og einstakþætti uh, og þarna sjáum við þið leiksvöldið svona áherslu á að, að aflega kemstsópildi. Það er það sem við erum kannski notum sem hotsteinin og það er kannski kosturum við það að vera stegum átt að halda svona langskeið Það getur enginn sagt, já en ég hef heilt, heldur við erum bara, sko, já stigamotum, við erum búin að satna gögnum í þráttjú, þrjú ár, við erum með þessar sögur, þessar sögur, þessar sögur og það er kannski ákveðin luxus að hafa þann hotstein, það getur bara sagt, við erum að byggja þetta á okkar gögnum, okkar vinnu, okkar einslu að, að vinna með brótaþólum og þá er meitt, er, hefur verið gengið ágjörlega að tengja það við kynjakerfið uh, og umrænum það og þá er þetta að set og þá einmitt hvernig sköpum við uh, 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 ábyrða menningu, sixths? nýja og bróta þólafætni menningu. Þannig að, að ég er ófeimin að tala um ferraveldið og, og setja þetta í samengi og sjá að það eru tengsl á milli uh, þessara þættar sem fólk uh, ekki bara, margi kallar vilja bara segja, já þetta er bara, þetta er ígjur, þetta er ekki alltaf svona Og, og MeToo, þetta gaf tækifæri til þess að, ok, við getum ekki alveg, hætta kannski, látið eins og þetta séu ekki svo alvarlegt uh, og hætta það var okkur fórsendur til þess að koma svo að stað og en við hefum búin að sjá þetta margt gerast á þessum fimm árum, við veistu, og það hefur svona verið svona að hæður að læðir í almennum áhásu námskeiði þegar að hérna, bilgja 2 eða MI2 2 eða 3, hvernig sem við skilgjum um það þannig að árið 2021, þá komar alveg rosalegur áhugi, en þegar að segja á, fókusin á gerundur fór að vera meiri, þá datt áhugin svolítið niður. Þetta er ekki mjög vísandarlegt en, en það er svona, svolítið tilfinning, þannig að við erum að vera meira að fara á, á vindumstaði og þessi svona opnu námskeið uh, það hefur verið minni og við erum einu og setna líka vera, uh, námskeið, að vera uppbygg að, að hana, við reynum líka að setja þetta samingi við hvað við viljum sjá og það finnað var að þegar ég fór að taka saman hugmyndur um jákvæðakærtmennskur og ég syndi einni samstagsgóminni þann lista og hún var bara hissað hvað hann var langur <laughs> og hana, þannig að, að ég reynu líka að hverja á til þess að við myndum að hugsa um dæmi úr sínu umhverfið eða líka að því sem við á stífum útum erum mjög útópíusk við trúum á betri heim við trúum að öðru sé heim, þannig að láti hugundaflögið ymitt uh, flakka þannig að kannski ef að þetta lýsa aðfrafræðinni í stuptum máli, þá er þetta við erum ekki að mynda bara bjóða, endurlega þetta snýst ekki að bjóða fleiri köllum í Feminska klúpin heldur við erum að búið til plás á sviðinu uh, og ég er meðdur um það, ég er með smá plás á þessu sviði, að ymmit að, að þeir taki þessa feminiska þekkingu og geri sín rími feminísk ekki það að þeir taki pláss upp á hinnu feminiska sviði og, og sem við nú veitum að uh, þau vendar mjög glæslegt sviði í dag en skiljið hvað ég meina, það er ymmit að að, að, að að fyrir að þeir eru að byggta þeirri trú ef að kallar allar að vera að taka þótt í umræðinu, þá er þeir ekki að vera að taka pláss frá þeim gónum sem eru ymmit með þekkinguna og fagtekkinguna heldur þ Og farið með henni í sín rými. Og hana, þannig að, já, takk. Og um, þannig að við erum við að, að samina um eitt feminiska þekkingu og, og fyrst og fremst þetta feminiska skilgrunningu á kynbundinu og óbildi og, hana, og samina þá við þess að við erum við að virkja kalla og hana, ekki bara virkja kalla bara til þess. Heldur um eitt á þennan annan. Að máta, þannig að ég er alltaf, alltaf að imbra á hvað getið því gert í ykkur umhverfi, hvaða samtöl getið tekið, hvaða samtöl hafiði tekið og vilja kannski hafa farið örvisi. Og hérna bara örstutum fyrirkommalæð, hérna uh, hópurinn heitist í tvö-þrjú skiptið, við erum búin að styrta uh, námskeið hel mikið, þetta var hérna massíft tveggja daga helgar uh, námskeið og svo fór ég að fá fyrirspilunum að stitta og ég held að upphaldsfyrirspilunum var getum við fengið námskæðið á hóltíma og ég segi að ég get komið kynningu ég get ekki verið með námskæðið á hóltíma en að, fólk vil reyna að nýta sér uh, hérna, þetta þannig að, að, að uh, áherslan er mitt á, á umræður en líka rauniru ég ofta ramað inn uh, þetta sé tækifæra til að æfa sig að taka þessu umræðu og hérna Þannig að við erum alls konar verkefni og við erum að fá til að hugsa öðru sögum hluti og eitt af því sem fáum alltaf að heyra, ég gerði mér aldrei grein fyrir hversu flokknar og yfursmiklar afleggingar kemursofbyldis eru og, og ekki bara hversu raunur algengt kemursofbyldi og kemursofbyldi er. Þannig að ég reyna að blanda saman að hafa fölbreytt lesetni og læta horfa álskanar heimildamindir og þætti á milli Uh, hana, skipta sem að engin annar á heimilinu vil horfa á. Það er hana, segir, það er gott að því að því kallanir, við kallanir þurfum að horfa á þess að þætti horfa á þess heimilina hefildarmyndir. Og hana, þannig að við erum alveg rosalega þakklátt ef þau myndir tæka þátt í því að þau myndir að deila uh, upplýsingum um þetta námskeið og eins og allt sem við erum að kynna á þar á meðal er uh, hluti af þessari hugmyndumarinn að hvað er alltaf að gera uh, aftast í uh, reynda fremst og aftast í hana, þessari skýrslu okkar og við verum mjög þakklátt að þið myndið um eitt sko að því ég hugsa með mér þetta er kannski ekki alveg markkóparinn <gryrn> að dreifa bæði úta sem flægir um, um námskeið og svo úta alltaf um sjúk ást og spjallið og við notum það mjög mikið á þessu námskeiði og margir hafa nota það, það fræslefni þar til þess að afta sig á ymsu. Þannig að þetta er daskráði núna, núna fyrir árumót og, og eftir árumót. Við heitum greið til þess og við ætlum að gera tilraun. Við ætlum að, ætlum að þetta er alltaf búin að vera námskeið fyrir kalla Og við ætlum að prófa að vera með eitt námskeið, bara svona, svona sjákvöndi viðbröðin eru núna í november sem heitir þá bandakonur og kvár. Og við ætlum að vera með svona útfæslu af námskeiðinu en markmiður alltaf að reyna að miðla eins mikið og hægt er af þekking okkar á stegamotum. Og á heimastíðinu er þetta sjá, dasgrana og, og aðra upplýsingar. Bara við myndum þykja alla dreifingu og bara takk aftur kærlega fyrir að vera hér og hlusta takk fyrir.